yakshi bodolni neta adong Topon Dasni nogo samongstra tangnai rokbai choprobmungni koktuma shawi mankha Topon Dasni nogo Themerangrog achumsa habai gate Swbaijakkha nokni manikhunai Swbaijakkha choprobmungni jorabo Topon Dasni bisi chukuchi umorni umor kajak buma khoboi nok bisingo buri khorokni tongmani borokno karibo bubasibo tongmani bubasini sakhamya tei nogo bisisa umorni cherai apsa klei bahaino tongmani horo Jirania Thanani OC SDPO khoboi police tangfang koktuma mani thang Swbaijakkha Topon Dasni nogo nukuikha samongstra tangnai rokbai choproboi manikhuni ligi lagai khlai klangja yagulo opatimung roksaboi police super khoboi arokha tangbedekni kuchuk tangfang rokno Swrangchati police rokbai manjakha JCP opatimung roksaboi cheri naitokmungo angkhorjak police